El rock latino no pide permiso, solo entra para quedarse. Es la banda sonora de generaciones que encontraron en la música un grito de resistencia, una declaración de identidad, una manera de desafiar lo establecido. Con guitarras afiladas, letras que queman y una energía que nunca se apaga. Estas canciones no solo marcaron épocas, se convirtieron en himnos. Hoy vamos a recorrer 10 temas que dejaron una huella imborrable en el rock en español. Porque hay sonidos que no se olvidan. Y hay bandas que hicieron historia. ¿Te recuerdas de algunas de ellas? Comencemos. Número 10. Caifanes. Afuera. Si hay una canción que encapsula la esencia mística y rebelde de Caifanes, es Afuera. Lanzada en 1994, esta joya del rock mexicano fue escrita por Saúl Hernández, el alma creativa detrás de la banda. Afuera no es solo una canción, es un grito de liberación. Con su atmósfera oscura y su letra enigmática, nos transporta a un mundo donde las cadenas invisibles de la sociedad deben romperse. Que el amor es temporal, que todo... La guitarra hipnótica y la voz desgarradora de Hernández nos sumergen en una experiencia casi ritualística, donde cada acorde parece invocar fuerzas ancestrales. Este tema fue parte del álbum El Nervio del Volcán, el último disco de estudio de Caifanes antes de su separación. Afuera tú no existes, solo adentro. A pesar de los conflictos internos, la agrupación logró entregar una obra maestra que sigue vibrando en el corazón de los fanáticos. Afuera se consolidó como un manifiesto musical, simbolizando una proclamación de libertad emocional y espiritual. Su impacto trascendió generaciones, afianzando a Caifanes como una de las agrupaciones más influyentes del rock urbano. Así que, si alguna vez sientes que el mundo te golpea, recuerda, afuera nadie es nada, solo adentro. Nadie es nada, solo adentro. Número 9. Soda Stereo. De música ligera. Ella durmió al calor de las masas. De música ligera es, sin duda, el himno más icónico de Soda Stereo y una de las canciones más representativas del rock en español. Lanzada en 1990 como parte del álbum Canción Animal, esta pieza marcó un antes y un después en la historia de la banda y en la música latinoamericana. La canción nació de una idea sencilla pero poderosa. Una despedida sin rencores. Gustavo Cerati, su compositor, se inspiró en la ligereza de ciertas relaciones y en la fugacidad de los momentos. La letra habla de un amor que se desvanece sin drama, sin explicaciones innecesarias, solo con la certeza de que fue breve pero intenso. Musicalmente, De música ligera es una explosión de energía. Su línea melódica inicial es inconfundible y su estructura es directa, sin adornos excesivos. La banda quería una canción que capturara la esencia del rock puro, sin complicaciones, y lo lograron con creces. Algún tiempo atrás pensé en escribir. El impacto de esta canción fue inmediato. Se convirtió en el cierre obligatorio de sus conciertos y en el último tema que Soda Stereo interpretó en su despedida en 1997. Hoy sigue resonando en generaciones nuevas, demostrando que la música ligera puede ser eterna. Ya que el amor de música ligera. Número 8. Jarabe de Palo. La Flaca. En la vida conocí mujer igual a la flaca. Pau Donés nunca imaginó que una noche en La Habana
le regalaría la inspiración para uno de los mayores éxitos del rock latino. Por un beso de la flaca daría lo que fue. La Flaca no es solo una canción pegajosa, es el retrato sonoro de un encuentro fugaz, un amor imposible y una ciudad que seduce con su caos encantador. Todo comenzó cuando Pau, de visita en Cuba, quedó fascinado por una mujer que cumplía todos los atributos de la canción: delgada, ojos oscuros y un aura magnética. Pero aquí está el giro. Ella no estaba interesada en él. Recordando las caricias que me brindó el primer día y en lo La letra refleja ese deseo ardiente y la sensación de que, aunque jamás pudo conquistarla, aquel momento quedó eternizado en versos. Musicalmente, el tema combina elementos de rock con ritmos latinos, creando una atmósfera única que transporta directamente a la isla. Con su patrón melódico inolvidable y la interpretación casi hablada de Pau, La Flaca se convirtió en un fenómeno, catapultando a Jarabe de Palo a la fama en 1996. por un beso de ella, aunque solo uno fuera. Por un Más que una canción, es un testimonio de cómo una experiencia fugaz puede convertirse en arte. Un tema legendario para todos aquellos que han amado sin ser correspondidos, pero han encontrado belleza en el intento. aunque solo uno fuera. Número 7. Molotov. Chinga tu madre. Molotov, la banda mexicana que nunca ha tenido miedo de decir las cosas como son, nos regaló una joya de insolencia con Chinga tu madre. Que todos chinguemos igual. Chinga tu madre. Esta canción, lanzada en su icónico álbum ¿Dónde jugarán las niñas?, es un grito de protesta, una bofetada sonora contra la hipocresía y la corrupción. Con su característico estilo de rock alternativo fusionado con rap y funk, Molotov logra encapsular el hartazgo de una generación que no se conforma con lo establecido. El destino ha sido cruel, así tenía que ser. La verdad nunca te he amado, solo te quería coger. Desde el primer acorde, la energía es explosiva. La letra, cargada de sarcasmo y crítica social, no deja títere con cabeza. La agrupación no se anda con rodeos. Su mensaje es claro, directo y sin censura. La instrumentación es cruda, con guitarras distorsionadas y un bajo potente que marca el ritmo de la rebelión. La batería, agresiva y precisa, refuerza la actitud desafiante de la orquesta. Chinga tu madre no es solo una canción, es una melodía emblemática de resistencia. Es el tipo de tema que al escucharlo te hace querer alzar la voz, cuestionar el sistema y, ¿por qué no?, gritar con toda la fuerza. Molotov lo hizo otra vez. Número 6. Aterciopelados. Baracunátana. No llevo para mi casa una mujer baracunátana. La palabra baracunátana tiene raíces en la región de Cartagena, Colombia, donde la jeringonza se usaba como una forma de hablar en clave, especialmente para confundir a los campesinos venezolanos. Esta peculiar expresión se convirtió en un código lingüístico utilizado por los colombianos para mantener ciertos diálogos en privado. Décadas después, Aterciopelados, la icónica banda de rock alternativo, tomó esta palabra y la llevó al escenario musical con su versión de Baracunátana en 1997. Había otro que llegaba. La canción, que ya había sido interpretada en el ámbito de la música tropical, adquirió una nueva fuerza con la interpretación de Andrea Echeverry y Héctor Buitrago, convirtiéndose en un cántico de la irreverencia. Montaste su moto, te brindo chicle, también galleta. El tema alcanzó gran popularidad y revitalizó el uso de baracunátana como una forma coloquial para referirse a una mujer
que abandona a su pareja. Con su mezcla de crítica social y actitud desafiante, Aterciopelados logró transformar esta pieza en uno de los éxitos más recordados del rock en español de los años 90. Su energía y su audaz reinterpretación siguen resonando en la memoria colectiva de los amantes de la música alternativa. Número 5. Los fabulosos Cadillacs. Matador. Me dicen el matador, nace en Barracas. Matador es más que una canción. Es un clásico que encapsula la esencia rebelde de los fabulosos Cadillacs. Lanzada en 1993 como parte del álbum recopilatorio Vasos Vacíos, esta pieza se convirtió en el mayor éxito de la banda argentina, fusionando ska, reggae y candombe con una lírica cargada de historia y resistencia. El tema narra la persecución y muerte de un guerrillero anónimo, nacido en Barracas, Buenos Aires. Su letra evoca la figura de Víctor Jara, el cantautor chileno asesinado tras el golpe de estado de Augusto Pinochet, y se conecta con Manuel Santillán, El León, otro tema de la banda. Flavio Cianciarulo, bajista de los Cadillacs, compuso Matador en un viaje a Santa Fe, inspirado por ritmos brasileños y la poesía de Rubén Blades. Resiste, Víctor Jara. El impacto de Matador trascendió la música. Su videoclip ganó el premio Video de la Gente en los MTV Video Music Awards, y la canción se convirtió en un símbolo de lucha en toda Hispanoamérica. Desde el Zócalo de Ciudad de México hasta estadios de fútbol, Matador continúa retumbando como un clamor de valentía y emancipación, perpetuando su esencia combativa en cada acorde. Valiente matador. Número 4. Los Enanitos Verdes. Lamento boliviano. Me quieren agitar, me incitan a gritar. Soy como Lamento boliviano no nació con Enanitos Verdes, pero fue con ellos que alcanzó la inmortalidad. Originalmente compuesta por Natalio Feingold y Raúl Federico Gómez, miembros de la banda nacida en la ciudad de Mendoza, Alcohol Etílico. La canción vio la luz en 1986 dentro del álbum Envasado en Origen. Sin embargo, fue en 1994, cuando los Enanitos Verdes la incluyeron en su disco Big Bang, que se convirtió en un éxito del rock en español. y hoy estoy aquí, borracho y loco. La letra, cargada de nostalgia y persistencia, ha sido objeto de múltiples interpretaciones. Algunos sostienen que es un homenaje a los inmigrantes bolivianos que llegaron a Argentina en busca de un futuro mejor. Otros encuentran referencias en crónica de una muerte anunciada de Gabriel García Márquez, especialmente en la frase «Nena, no te peines en la cama, que los viajantes se van a atrasar». No te peines en la cama, que los viajantes se... Con su inconfundible riff y la voz quebrada de Marciano Cantero, Lamento boliviano trascendió generaciones, convirtiéndose en un clásico infaltable en cualquier reunión. Corazón idiota, siempre brillará. No importa cuántos años pasen, cuando suena, todos cantamos. Soy como una roca, palabras no me tocan. ¿Qué recuerdos te trae esta canción? Número 3. Héroes del Silencio. Entre dos tierras. Te puedes vender cualquier. ¿Alguna vez te has sentido atrapado entre dos caminos? Esa sensación de estar dividido, sin poder tomar una decisión clara. Entre dos tierras de Héroes del Silencio
no es solo una canción, es un grito de angustia, un reflejo de nuestra lucha interna. Lanzada en 1990 como parte del álbum Senderos de Traición, este tema se convirtió en un emblema del rock en español. Desde la primera nota, la guitarra de Juan Valdivia nos arrastra a un mundo de caos emocional, mientras la voz inconfundible de Enrique Bunbury nos sumerge en una batalla profunda. La letra habla de la frustración de alguien atrapado entre dos fuerzas opuestas, incapaz de elegir, asfixiado por la presión. La culpa de ver que entre dos tierras. Te puedes vender, cualquier oferta es buena si quieres poder, canta Bunbury, lanzando una dura crítica a la pérdida de valores por ambición. Y cuando sentencia que yo no tengo la culpa de verte caer, nos recuerda que cada decisión tiene su costo. No dejas aire que respira. Héroes del Silencio logró hacer de esta canción un espejo de nuestra realidad. Porque todos, en algún momento, hemos estado entre dos tierras, sin aire para respirar. ¿La has escuchado? Quizás ahí encuentres respuestas. Tienes muchas huellas que borrar. Número 2. Maná. El muelle de San Blas. Ella despidió a su amor, él partió en un barco de... Maná, la icónica banda de rock de Guadalajara, Jalisco, ha dejado huella con sus inolvidables canciones, entre ellas En el muelle de San Blas. Este tema, parte de su quinto álbum Sueños líquidos, lanzado en 1997, logró capturar la esencia del amor trágico y la espera infinita. Muchas tardes se anidaron en su... El 13 de abril de 1998 alcanzó el puesto número 18 en el Billboard Hot Latin Tracks de Estados Unidos, manteniéndose en esa posición por 6 semanas. La canción está inspirada en la historia de Rebeca Méndez Jiménez, apodada La Loca del Muelle de San Blas, quien tras perder a su prometido, fruto de un evento meteorológico, posiblemente la tormenta Priscila, en 1971, pasó años esperando su regreso en el puerto de Nayarit, siempre vestida de novia. Su inquebrantable esperanza la convirtió en una leyenda local, hasta su fallecimiento el 16 de septiembre de 2012. Durante una visita al muelle, Fer Olvera conoció su historia y decidió transformarla en una de las baladas más emotivas de Maná. Con su inconfundible estilo melancólico, la banda logró inmortalizar el dolor de la espera y la nostalgia en una canción que sigue conmoviendo a generaciones. Número 1. Café Tacuba. Ingrata. Ingrata, no me digas que me quieres. Ingrata, de Café Tacuba, compuesta por Emanuel del Real, fue lanzada en 1994 como parte del álbum Re. Desde su estreno, se convirtió en una de las canciones más icónicas del rock latinoamericano, gracias a su energía explosiva y su mezcla inusual de norteño con rock alternativo. No vengas para pedirme que tenga compasión de ti. La canción narra un desamor con un tono exagerado y mordaz, cargado de sarcasmo y teatralidad. Su protagonista, lejos de lamentarse, convierte su despecho en una declaración de desafío y burla. Por favor, hoy no me digas que sin mí te estás muriendo, que tus lágrimas son falsas. Su estilo irreverente y su pegajoso ritmo la consolidaron como un himno de despecho, aunque con el paso del tiempo generó controversia por algunos versos que la banda decidió modificar en sus presentaciones en vivo. Musicalmente, Ingrata es una fiesta de acordeones y percusión vibrante,
reflejando la capacidad de Café Tacuba para reinventar sonidos tradicionales dentro del rock. Es un tema que descolocó a todos en su momento, con una actitud punk disfrazada de música popular mexicana. A pesar de los cambios y disputas, sigue siendo una pieza de culto que encapsula el espíritu audaz de la banda, recordándonos que la música puede ser tanto un desahogo como una provocación festiva. Grata, que no ves que estoy sufriendo. 10 bandas, 10 canciones, 10 momentos que marcaron la historia del rock latinoamericano. Desde la irreverencia de Café Tacuba hasta la brutal honestidad de Molotov, pasando por la poesía oscura de Caifanes y la potencia festiva de los fabulosos Cadillacs, cada una de estas agrupaciones supo transformar la música en un grito, en una bandera, en una revolución sonora. Sus temas no fueron solo éxitos radiales, se convirtieron en temas generacionales. ¿Quién no ha coreado Lamento Boliviano en un bar a medianoche? ¿Quién no ha sentido la furia contenida de Afuera, la nostalgia de La Flaca o la energía desbordada de Matador? Estas canciones no envejecen, porque están hechas de algo más que acordes. Están hechas de historia, de identidad, de resistencia. El rock latino no es solo música, es una actitud. Es la respuesta a tiempos convulsos, la poesía de los desencantados, la celebración de quienes no tienen miedo a gritar. Y mientras estas canciones sigan sonando en estadios, en fiestas, en nuestros propios recuerdos, su legado seguirá intacto. Porque, al final, el rock no pide permiso. Simplemente se queda. Por un beso de la flaca daría lo que fuera. ¿Cuál de estas agrupaciones y canciones es tu favorita? Déjanos saber tu opinión en los comentarios. No olvides apoyar el contenido dándole a me gusta. Suscríbete al canal y activa la campanita con todas las notificaciones para no perderte ninguno de nuestro contenido. También comparte el video con tus amigos. Nos vemos en la próxima entrega.